Ru Semsonsing Ingti dalam sukari arni Lijang song Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong along sitami talon pon siso talon pon along ningacit he ningacing samolisa po nang sitong lundo salangli ilitum alusar po sar katarson Ingti Honorable BPU Kardom Assistant Inspector Lipan Puhui Pawet Penstami Karcu Ponsi Junuli Sulong Bang Rapid Mane apa yang ini sar meeting di Superintendent Gov Boys Higher Secondary School di Pu Alam Kanta Puhui Pawet Karcu Ponsi Manping itu emisa kesar asar bida singing ti headmaster LP school alang panta boy paket katu podium ansip dan manping benang kitong dusulan sar mor sing timung alang like Karbi long film diparjana long sitame senior lo alang panta boy paket katu podium Nang cesong amu kiri kang sing we putih niadang Nang cesong amu kiri kang sing we putih niadang Nona rong ke wang tura apa menang Nona rong ke wang aphan Ru Semsonsing Kardom tangte Pini ladak Lijang anokson Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong difu along Ru Semsonsing Ingti arni labang so a program kedeng pon lasi ilitum anutin da chini lo Ru Semsonsing Ingti hello litum Karbi englong mate the Den Mikir Hills pusipulo aprangke alangli hello founder banglo men jewoi tongte puson de separate state si ilitum kelong lok pobon neteng bang lasi alangli leadership son non ni Karbi long mane ini nangklang sih lah, lagi friendly sih kui. Kalau semane dulu lah leader ke bang lo, dah sincerely leson itu long leader. Je Karbi teman hemprek nang begi, 244 in nang begi. Lapusan man, oh ini lihat kang setame, lapusan non sih lah. Ini je di. Nasi seriously bang adi, enam benda. Karbi yang long district council palong nanggi pula so kecesong aphan isi song somar ma dedi Karbi dorbar asi Karbi dorbar meeting ki bicheng ani tum dam lo hadak ala non rong chedon kothal gori long non kothal gori lo kadi ala dak sidol to don Karbi Hemtun bang dak dolo lasi ala dak nilita tengni elo lasi nili amen laso hud manela Karbi dorbar long laso min penang kecesong tuam amen duladak Semson kenila district council palong ji kecesong long prangsi bang Semsonsing Ingti dolo khorsing terang dipu hadhuram terang kothalguri dhoniram tok bi kothalguri langtuk terang dipu soy terang dipu song be dipu moniram langne daithor deven syam balipothar senot terang daithor pan Ingti hauraghat nihang tok bi haroghat joysing doloi kothalguri harsing teron hongkram longsing tiso kolonga David long Ingtim amren long inghi honrovel milik umkhirmi mai teron habe hamren rirenanat
Rinronat Teron Borgao Chotsosing Teron Borgao ke lason amen dole jonat amen taram ete dutu polasi nili amen bang taram et elo eta lahai sitami litum nili pen mata thai chinai ke chini nai ke nang sot lason edi lasi angke hai litum ane ketang lim nai dutu ulang lapen nili non alang licor lobong kolota borua alang li las kene nongolong hospital long kedu hospital long kisu kedu laso sobom lo punili sinang than dak alang topon inti ala kene sopo long di dak hospital long do bom lang doso si sarpi bang su olo tum abirta yan ini hapus tasi aku tum la dak pen aku kim tumang lo so thala dak ni di si kado ka be ni jadun si Semsonsing Ingti putang lan si ni tum ben share long Kardom la pen ke alang li tum jong si bang so ke cepat duk pen tum phan Karbi anglong pu ili tum phan hala British ho da din pustame ili tum phan ang pajok je ili tum phan nang siri pitikang ke sonte ilitum Pini Karbi akhai pu ilitum ci pudam ji adima we la penge ilitum reng dok ring ni long le mante non ilitum ci pu paralam kali ke plang tum da plang tek tek po ke cholong tum na cholong la deji pu ansi ilitum ci mathadam nang po la si ke wang bo ma por arni stame anso se ilitum Ru Semsonsing Ingti pen ke alang litum cepaduk rapet klem rapet abang pudo ana tum pan sisteme ilitum kachikimo ponik bom nang alang litum akaya la mo anso se ilitum chethan chimum pora ilitum pir the adang pache thang nang pusi nili kadog yang no pathiek pen pu ansi Ru Semsonsing Ingti karlitang arani katalon pon dak Lijang anokson along pu ansi nili pathiek pen than pachini dam chot si nili lam theta pare daloh Kardom